Nakadto templo nagtutugdog nasing ako sa ang imo kunot kag anak kaadto gawas naghulat haymo nangingita nasing Jesus Christ an akong kag anak amin nga mga tawo nga nagbubuhat iton akon kaburuton. We are a family. You and I is a family. We are an household in the eyes of God. Then Numbers 8 is ato nakita is like a body. Nasandi ako nahatag is like a body. Lawas. This body is representation like a church. Kompleto ini nga lawas. So, we work as one. We are united. Ang atong pagka-united is soul winning. Dapat kita magkaurusa. Not only in soul winning, but also in what? Glorifying God. Amiton aton usa nga trabaho gihapon then to edify one another body. We are composed with many parts but we are what? One body. Now number 9 na ako nigahatag is aton makikita in the book of Ephesians. Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 verse 24. Ephesians chapter 5 verse 24 nasin ang pulang Ginoo. Therefore, as the church is subject unto Christ. Sa makunuhan simbahan or simbahan, it is subject, it means to say sakop or nagpapasakop dida kang Kristo. So let the wives, mga asawa, be their own husbands and everything. Number 9 nga ato makikita nga usa nga simbahan ginkumpara hang Ginoo is like a bride or a wife. Like a bride or a wife. Samahin asawa. Diba? So, when we talk about marriage, there is what we call a covenant. Magsikanganin, mag-aasawa ka na, there is a covenant, a union between man and woman. That is a covenant. So, ang simbahan, din kumpara ang Ginoo is like a wife. Asawa kita, Ginoo mo bitaw, pagbalik ni Jesus Christ, kung imo kikitaw in the book of Revelation, gin-describe ni John na niya nakita nga ang simbahan is a bride of Christ. Papakas lang kita ang Ginoo pagbalik niya. Okay? Atong makita dida in the book of Revelation chapter 21. Verse 2. Revelation 21 verse 2. Ano na? Kitaan ako. Ano ang atong hulagway? Dida kang Kristo Jesus, we are like a wife, a bride, or a wife. Now, nasa dito in Revelation 21 verse 2, and I, John, saw that holy city, New Jerusalem, coming down from God, out of heaven. Notice the word prepared as a bride, adorned for her husband. So ginandam kita ang Ginoo, we are born again, we are now a Christian, we are now a believer in Christ. So pagbalik ang Ginoo, si pamaniya, sama kita hindi papakaslan na asawa. It means to say, when we talk about kasal, it means to say, makataupod na kita ang Ginoo. Diin man ini kita makatapon na to langit. So nga ni paladaan, ginaandam ng Ginoo nga simbahan. Gimbubutangan ng tao, kaya naman, these people that being part of this ministry is now what? A bride for the Lord Jesus Christ. Nagpapaabot kita iya. Why? Sige ko pa man kanina, there is a covenant. Diba may nakita covenant in the book of Romans chapter 7. There is a covenant being
agreed one with another. So the book of Romans, malaki tagitawag nga covenant. The book of Romans chapter 7, verse 1 to 4. Ano na? Madabalaod. Nasin in verse 1, know ye not, brethren, for I speak to them that know the law, how that the law hath dominion over the man, as long as he samtang buhi pa kuno kita, mada kita gintatawag nga balaod. So under kitahan balaod. Ano nga balaod? A new covenant. Balaod nga iya Ginoo. It is not a law in the world, kundi ang balaod nga iya Ginoo. The word of God aminin aton balaod. So we entered into the law. As long kuno nga buhi pa kita, we must abide with the law. This is the law of God. Now in verse 2, for the woman, tulak ko naman ang Ginoo, for the woman which hath an husband is bound by the law to her husband, so as long as he kasi hindi, kung ang babae kuno nakasaliya usa nga lalaki, samtang buhi pa kuno ang lalaki, ang babayi ang diriyahan covenant. It means to say, direra pwede magbulag. So kita, di kita pwede magbulag sa Ginoo. Paano kita nabubulag sa Ginoo? Bro, itong atong kalugaringon, itong pagbabackslide, pagka ka nabulag sa Ginoo. Nasin di, samtang buhi pa kuno you are bound by the law to her husband as long as he liveth. Now in verse 2, but if the husband be dead, patay na niya asawa, it means to say, free na hiya. Di sa tayo mag-asawa balik. Nasin di, as long nga buhi pa hiya, di pwede mag-asawa. Dahil nasin nga po di, samtang waray na niya asawa, patay na kuno, then he is not in or what? Under the law of her what? Husband. Now in verse 3, so then if while her husband liveth, she married to another man. Pananglitan, amin kita tawag natin adultery. So, buhi pa, asawa, nasilidi, as long kuno nga buhi pa, then married to another man, she shall be called what? Adulteress. But her husband be dead, she is free from the law, so that she is what? No adulteress, though she be married to another man. So ang balaod, nagsilidi, samtang buhi pa kuno niya asawa, di niya pwede mag-asawa. Di niya pwede kaslun. Pagpatay na kuno niya asawa, then di naman niya under niya asawa. Di rin niya under, pwede niya mag-asawa. Now, di da Ginoo in verse 4, adi nato nulagway di da Ginoo in verse 4, wherefore my brethren, ye also are become dead to the law by the body of Christ. So yan ako no, kita, as believers in Christ, ini nga atong kalugaringon, patay na ini, dida kang Kristo. So ginsaliwanan na inihan, espirituhang Ginoo. Nasing gihapon didi in verse 4 again, wherefore my brethren, ye also are become dead to the law by the body of Christ, that ye should be what? Be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should be what? Bring forth fruit unto God. So di da Ginoo, unbeliever pa man kita to. So nakara kita kalibutan. Kasi naton, waray na kita kalibutan, adi na kita kan Jesus Christ, we are now under the law of Christ. Kakalibutan, pwede ka, bisa masisayaw, bahala ka nila, basta apon ka. Bahala ka nila, basta adik ka apon kudir. Pero, nasave naman kita. We are not under the law of the world, but we are now what? Under the law of Christ. So, gimbuhin na kita, gimbako na kita ang Ginoo. Not only that, atong gyapon makikita dida in 2 Corinthians chapter 8 verse 5. 2 Corinthians chapter 8 verse 5. Ano na? Verse 5. In 2 Corinthians chapter 8 verse 5, nasa didi, and this we did not as we hope,
But first, give their own selves to the Lord, and unto us by what? By the will of God. Naturally, in verse 5, first, give their own selves to the Lord. Ginhatag ko na nila kalugaringon dida ha Ginoo. So, when we enter the covenant, we are giving ourselves one with another. So also in Christ, kay anda naman kita ng Kristo, atong gihapon kuno igahatagan atong kalugaringon as a living sacrifice. Amo nito atong Romans chapter 12 verse 1 and 2. As a living sacrifice. A wife and husband give themselves wholly to each other, so also a Christian must give themselves to God. Not only that, we need also to renounce all other men. Kung say, pag mag-asawa ka, wala ka gisising nga reserba. Masing ka, magre-reserba ko kaya na akong asawa, di kamatay naman ini. Ang reserba, asawa na ito, reserba ng kalinding. Didi, ang Ginoo, strict kong balao, dili gusto ang Ginoo nga, ada kita Ginoo, tapos, anato mo sa kinabuhi, adi ha, kalibutan. Amo dito in the book of James chapter 4 verse 4, nasa Ginoo, if any man is a friend of this world, he is what? The enemy of God. So, kung na physical na mag-asawa, nasa hindi, kinahanglan kuno waray kuno, tawag ito, ang term itong kalimutan, itatawag nila itong third will. Ikatulog ako ng kalibing. Ito si reserve pa ba? Reserve pa. Sila akong asawa. Baga, nasa nagtutulog na ako, kabugan, mamatay rin. Diri, nasa Ginoo, as long na makasal kaya, you need to renounce all other men. Ito si, diri ka mag-i-entertain na era. Masya, may asawa na ako. So, ang kalimutan, masya aton, uy, nakayong paganakoy mo, kaya dati ka malakadya ako. Sige na ka, pagana kong chance nga makabawi ako hain mo. Masing kadayon, kalibutan, di rin na pwede kay iyan ako ha? Ginoo. Ito na ko, the book of Romans chapter 7 verse 4. We need to keep ourselves what? Faithful to Christ. In the book of Romans 7 verse 4 again. Ang atong ibasa, wherefore my brethren, ye also are become dead to the law by the body of Christ, that ye should be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should be what? Bring forth fruit ng lugar. Kaya ada kita Ginoo, nasa Ginoo, dili kita pwede mag-entertain ng laing nga tao. Kalibutan, grabe ni maghatag atong simpaman. Pag intays mahaaton nga itong aton kalugaringon, maparayo kita Ginoo. Satan will do everything. Kaya niya i-operate kalibutan. Kalimutan kalibutan kay operate ni Satan. Kinasi nga niya kan Jesus Christ, kung maluod ka aton, kikilala na ko ni mga Ginoo, I will give you everything in this world. If you will fall down and worship me. Atong kinabuhi ni Satan, addaw-addaw matintan aton. Atong unod, atong kasing-kasing, atong muna, hinunod na. Pero we need to be strong to resist. Kaya si paman, as long nga na kita kami Jesus Christ, kailangan kita magkabilig kita kan Jesus Christ. Then, as a wife, we need to obey and what? Give reverence to the husbands. As a wife ko, no, si paman, we need to give obedience, or we need to obey and give what? Reverence. So also the church needs to obey the law of Christ and what? Give reverence to our Lord Jesus Christ. Sama ko ng asawa, kinang niya sumunod niya asawa, and give reverence, pag-respektar. So also the church needs to obey the law of Christ and give reverence to our Lord Jesus Christ. So as a wife, nasingga po ni Di, Maria gintatawag na legal right to the state of the husband. Ang wife ko no, madako niya gintatawag na legal rights. As long as kasalira, nas hindi madako niya katungod ang kayamanan, ang pamana.
So as a Christian also, we inherit much treasure. Kita nga mga Christian, we inherit much treasure. Our treasure is the Lord Jesus Christ. Nasa nga ng book of Romans chapter 8, we became heirs. Kita, Romans chapter 8. Tagapagmana kita. Romans chapter 8 verse 17. Nasa dito, Romans 8:17. And if children, mga anak, din heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with Him, that we may also be what? Be glorified to Him. Tidak kan Kristo Jesus, tagapagmana kita. Ang simbahan tagapagmana kita. Anong aton mamanahon? Not earthly riches, but eternal riches in heaven. Karikuhan ba langit? Itong karikon nga nakalibutan, dili man itulat aton. Among bitaw nasang Ginoo, we are just stewards of His riches. The true riches, wala nga nakalibutan at langit. Diba? At langit ang aton tinuod na kayamanan. Kalimang ka, masing nga nikukri ka. Pagkat to langit riko ka, kaya nasang Ginoo ang aton balay, ang ipapamana ng balay ng Ginoo is what? Mansions. Ano nga mansions? Made of gold. O manhid. Kukuri kita pag gold. Pag pinamilin mo ito langit, di ka na makikita kung kusin akong balay. Pero tagapagmana ka man ng Ginoo. Ganyan kalibutan, maawag ka nung sa iyong balay. Kusin ko ng balay. Kapag mga damong security guard nito langit, tagapagmana kita. Tanan nga ito langit, nasa Ginoo ito. And why? Nagapagmana kita. May nakita nga tubahin, may nakita nga itong tatawag nga mana nga ginhatag ng eternal position to everyone else. Then, as a wife, nasa yapon, may nakita nga close communion with her husband. So also the church, so also the true Christians are brought into a close relationship with Christ. Diba? Naging close kita sa Ginoo, naging close kita kan Jesus Christ. Tungod kaluwasan. Tungod kaluwasan. Kaya kung wala kita kaluwasan, diri kita maharap ng Ginoo. Diba, ang harayo din para niyang Ginoo pinagit kaluwasan. Siya Ginoo, hindi ka. Luwasan ka na ikaw, karawatan ako, basi ka lang luwas. So, may nagtatawag na close communion, so also the Christians, we have what we call close relationship with Christ. Malaki tangan ni fellowship, one with another. Then, may nagapo din sing as a wife is troubled when she has offended her husband. So, nasa niya ang wife ko no, nahuhuri na iya, kung na-offendingan niya asawa. So also the Christians, kita gihapon, nauulit kita kung aton ma-offended Ginoo. Paano nato na-offended Ginoo? By grieving the Holy Spirit. Diba, ang Ginoo nga ni, madangani gidiktato kinabuhi, dire kita sumunod, nasisinit Ginoo. Sanglit nga, ang atong kasing-kasing, kinupulbak ako, ba man ako, ikaw ng Ginoo, wala akong itatawag na punishment. Kaya naman, ang Holy Spirit, grabe ito magtugtog. Allah, gusto na ito Ginoo. Ano daw, pwede ka naman makakit. Diba, ito na atong kag-anak, yung sinaway nga ni kita, kita nga nila mga masahin, kala kanino tatay, susubot na ikaw. Naabot ka nga nila itong kag-anak, nahandok na kita. Kaya naman, tungod na kita, gibuhat na sarap. So, as a wife also, na itong makikita nila, sa ipamandidi, nanganganak. Diba? Ang mga babae man ang pwede mga anak, yung pwede mga anak lalaki. So also sa Christians, sa ipamandidi, kinanangya kung kita mag-produce, kita tawag na spiritual children. Ano na atong itatawag na spiritual children? Kung ikaw save ka na, tapos may ka pa loved ones na diri pa luwas, diri pa save, imo git-invite, nagkarawat kan Jesus Christ, sino na nga nagkarawat, kasi da, imo na tiya anak na Ginoo. Tapos iniya nga tao, nangitan na tindahan na tao, nadala kan Jesus Christ.
Nagkarawat na siya, may ka naging tatawag na apo. Apo ini ako pagtuo. Di rin mo apo physically, kundi apo ha, pagtuo. So ako, apo naman ako pagtuo. Kamo, believers na nga barugo, mga anak ta kamo, spiritually, ha pagtuo. So kung mag-invite pa kamo, madaka mo nga ni madarabali ka simbahan, magpabili na Ginoo, iyon ito anak, itatawag nito natin na apo, ha pagtuo. So ang itong simbahan, we are compared like a bride or a wife. So, pagbalik ang Ginoo, papakaslan kita niya, pakanahinon niya papakaslan. Those who are what? Saved. Those who are believers in Christ. Diri tanang tao, anak it Ginoo. Kumauna kita, anak it, diri tanang eh. Kaya ang pamaagi para maging anak it Ginoo, John 1:12 ba yan? Di ba? Diri po pasabot ini, natao na hiya, anak na yung Ginoo diri, oy. Magiging anak na yung Ginoo po niya, may Kristo haya kasing-kasing. Kaya John 1:12, nasa ito, but as many as what? Receive Him. To them give Him To the them power give of Him power sins what? To become what? children. The sons of God, even to them that believe on His name. Now in verse 13, nasa ito, which born not what? By the flesh or blood, nor by the will of man, but marag God. Matao dida ha? Ginoo diri, design ng tao eh. Kinanglan ka mahimo pang anak it Ginoo ha? Ginoo it mahika pud ka kasing-kasing pagkarawat kan Jesus Christ. It is the Holy Spirit will work in their minds and their hearts and their lives to accept at kamatuoran niya makasasala, kinanglan niya ni Jesus Christ, kinanglan niya ang kaluwasan. So, amikon aton obligasyon, kay we are the bride of Christ. Kinahanglan magpabiling kita na pure before the coming of the Lord. It means to say, putli ba, waray hugaw, blameless. Yung Ginoo, the Bible describe, kinahanglan they are what? Spotless, blameless, before the Lord Jesus Christ. So, akasan, ang aton pamalaod, ang hasimbahan, in accordance to the Word of God, kinanglan kakasdo niya nga, waray pakilagti. Ang bitaw, damong naglalabis, kung di ka rin ako ng kasdo pastor simbahan na hilagtan na. Ang balagang Ginoo, kinanglan, nagpapabili niya nga, pure. So, ang bitaw, ibang advice ng pastor, kung nahilagtan na, pagka-civil na lakang. Kaya kinanglan, mapaso simbahan is pure kanidahan. Ginawa, you are representing yourselves before the Lord Jesus Christ. So, ang bitaw, ang requirements ng Ginoo, pagbalik niya, kinanglan, ano kita? Blameless and what? Spotless from. So, we are compared like a bride or a wife. So, pagbalik ng Ginoo, pagkuhan niya aton, hapakas lang kita. Among bitaw na tunasang Ginoo, mala na ito langit, halangit, mala na ito itatawag na kasal, marriage, supper, what? Of the Lamb. So, mala na ito piging, mala na ito handaan. Ikaw man ako, kaupuhit Ginoo. Di ba humanit kasal, may pakaon? Ano ba nga naging kasal nga waray pagpakaon? Ano nababaro na naging kasal, waray pakaon? Di ba, masikan, ako kita balin, nalingat to, nagpala kami, nagpanasitay. Malaga kong pakaon. Pero kung kasal ba nga waray pakaon, hindi mo lang kakita ito. Kinanag-invite ka. Kasal ko yun na, civil. Tapos, kung inulat ka gawas, nanguli na. Sungat pa lang, pagkuha ako, nasa diyang Ginoo, wala nga ito gintatawag nga, marriage supper of the Lamb. Kaupod nato at Ginoo, kahampang nato at ginitigi. Kaon ba? Amin yung tinod-anay nga feasting at langit. Waray kahumanan. Kaya nila nga tulang, kasi Ginoo, waray naman kita kagutom. Ura-ura, bugutom ka pa. Kaya nakalimutan, mahabot kagutom, kung magtulangit, kaupod na nanganganin nato at Ginoo, waray na kagutom. Waray na, di ka na mahabat ng gutom, waray na layuma, o ka na, patakutulaan, sobre. Nakurin ako din nilagas, pastor, kay
Damo na kuno inaabot nga balatian. Kinanglang kuno, bisan kuno lagas na kita, maglihok-lihok kita, kay para kuno na ato kuno mga bukod, mga nakuna. Kasi kung ako bito tunay, ako na huna kung lumada ka Kristo. Anytime makuha mo ka ng binugo, natulami, itong ating mga lawas na rayumahon, waray na. Baga na kita nga tuhin, ulit tao nga, pwede ka na nga na magdurudalagan hin 3,000 meter dash. Doon sa kanto mga uambak, waray ka problema. So, Ginoo, we are compared, the church is compared like a bride or what? Or a wife. So, ano itong simbahan? Ulag ba niya? Like a bride or what? Or a wife. So, a good church is compared to. Things a good church is what? Is compared to. Number one, it is like a building. Number two, it is like what? A farm, building, this is structure, madaya disenyo, madaya tatawag na parts, madaya kahoy, may kabilya, may raisan, kumplito, may simento, then a farm, ang ato natubangan farm, so, madaya nagtatanong, madaya po nag-aani, then templo, sagrado nga lugar. Wow. Nasa Ginoo, we are now what? The temple of the Holy Spirit. Then the pillar and what? Ground of truth. So, nga ni natong gintuto ta simbahan ka matuuran. Pawang katotohanan lamang. Wala nga ni binuwa-buwang istorya. Then number 5, it is what? Like an olive tree. Pinakadako niya nga gamit, aniya oil. An oil, like an olive tree. Then number 6, like a golden candlestick that gives light, a shining light in the midst of darkness. Then number 7, we are like what? A family. Kita, usala kita nga pamilya. Lahi-lahin aton, simpaman, lahi, pero nadah Ginoo, usala kita. Ang tawag aton brother and what? Sister in Christ. A family or an household. Number 8, we are like a body. The church is like a body. Lawas. Lawas. Hindi nga lawas. They are united. Kung ang tiil nga ni, diri nga ni sumiringiyan nga ay na kumalakat ha. Ito yung lawas. Steady lang ito. Bisa na nang imo pag pinangugat, kaya nasa imo tida, kumapitan. Bahala ka nila. Unless nila kung simpaman, manananggal ka. Bakit pwede lang? Makita, kung nalalapang, palugod ako, waray man ito. Waray man gihapon sisingani mo lawas, matutong, kaya kung ganyan haday pala ko ito. Waray man ni. Uyagan ito, pwede natin matanggal. So we are like a body. The church is like a body. We are one body in Christ. Number 9, katapusan, we are what? The church is what? Like a bride or a wife. Like a bride or a wife. Nasa di Ephesians 5:24, as the church is what? Is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. So we are compared like a bride or a wife. Ang simbahan. So, ay natong kalimtiha, kita it simbahan. Hit Ginoo. This building is not the real church. Ang tinuod na simbahan, ang tinuod na iglesia, ikaw nga ako. Bida kan Kristo. So, structure lang niya. Kanihan, nagsisimba, bida. Kumbaga po ang bahay sa bahay niya. This is not the literal church. Ikaw man ako. Kung mahusay ni tapos waray tao, useless. Diba? Mahala na rin mahusay, importante tao. Very na matter ka building, importante ito tao. Tao, importante simbahan. Very ini, very lingkuranan, very mga atong instrument, tao. Ang atong preto ni tao. So, let us be united to Christ. Let us be a good example
Kaya kung para kita Ginoo is like good things. Siyang kabutang ang ating